Terê me. Zor spas. Ev roja cîhanî ye yê êşê dilî 29 nehe. Ev jî derfeteke rastî da yanî da yanî êşê dilî bînîne bînîne yanî wacihê de û da alem pitir tê yanî tewiyeke înse yanî metirsiyet êşê dilî. Belê senterê me senterê wekî dibêjin tertiary hemî cûrê emeliyata û qestaratê de têne kirin. Axleb cûr yanî. Nisbeka mezin yê nexweşêt me nexweşêt celta mezin e wekî dibêjin celta du newên êk ya mezin e hey êk ya biçîk e ku dibêjin ya mezin textîqê de derkevî gel eradê merî gel yanî nîşanê nîşan û erad bo merî bo nexweşî çêdibin bêje ew pêtêviya kastara fewrî ye ya acil e ev e meselen dihî me heftê dikirî 24 saetê çûyî êkî ji wa Ev qestera û emeliyatê têne kirin bi xelkî beramber in yan çawa ne? Belê beramber in. Beramber in. Bes nisbeka kêm e. Rub'a tabi teqrîben rub'ê heqiya kel ehlî bî. Teqrîben rub'ê Ew nexweşiyên pitir ew nexweşên qestawe dikin kîş êşên dilî hene? Xwedê axleb yanî êşê şerayînê taciyê ne ku dibe. Demarê dilî. Demarê demarê çin sebanê dilî ev ê dilî yanî xwînê dete edala dilî de şûl ket. Ev e jî ne bes nik me hemî cîhanê ev e yanî berbelavtirîn êşê dilî ev e êşê şerayînê tacî ne wekî dibêjim erebî. Doktor te vê gavê gote min genc gelek celtên dilî lê diden. Sebeb çi ye? Çend genc dev we hene? Xwedê nûke yanî me êkê hey haletekê gelekî nadire û xerîb e bes emrê wî 25 sal e û du şiryanê wî bi temamî hatibûne girtin. Yani gelek xerîb e bi 25 sal ne yani emrê celteyê emrê celteyê muteweqe tıbbiyen yani tu 50 sal de ne 25 sal de 30 sal me teyn sîha da bîsta da ev êkê me hez Bu çi vedigerîtin nav genca da zêde bûye celta belê Xwedê dî vekolînet yani zanistî ev kirin Silêmanî Camia Silêmanî û Camia Duhokê û Camia Erbîlê pitirse şîwazê jiyanê ye yani. Xwarname ne geleka baş e, ne ya sihî ye. Gelek dûnê tê de, xedra yanî zezrawat û fêqî em naxwîn, masî em hejî nakin. Keltûrê me yê Kurdî heş masî nakin. Goştê sor gelek dixwin, hereke gelek kêm e, ve jî muhîm e. Êşê êşê dêrîn ev ê dibine fakterê metirsî bo êşê dilî. Ew jî baş nahêne kontrolkirin. Wekî zextê, zexta xwînê, fişara xwînê, nexweşiya şekirê, kolesterol yani duhniyat gelek bin. Cigara kêşan gelek muhîm e. Û gel wa hemiya stres jî gelek muhîm e. Yani gelek xwe eciz ken sera şûla. Ev hemî wekî dibêjin ev fakteret metirsîdar em şên kontrol keyn. Bes nahêne kontrolkirin bi hindê êşê dilî yani biyem Muşkileka mezin a rastî nû ke em îhsasê dikin senterê me yê teng bî yanî wekî ne wekî berî 5 sale ye. Hindî me hin nexweşê tên bi rastî. Pêdivî senterekê mezin e. Xwedê carê em baş e hêdî hêdî înşallah dibî te meztir jî dê. İnşallah gelek spas. Gelek gelek spas. Gelek spas. Belê Serko Seher her wekî Doktor Neşwanî da diyar kirin ku zêdebûna nexweşiyên dilî di nav genca de gelek berev zêdebûnê ve çûye. Wek ku wî da diyar kirin li dîv wan vekolînê hatîne kirin ku şêwazê xwarina nesaxlem heye ji ber hindê jî genc tûşî celtên dilî dibîn wekû nûjdarî da diyar kirin ku yek ji nexweşan ji yê wî 25 sal e du şiryanên dilê wî hatîne girtin wersa tûşî celta dilî bûye. ئەی بەداخەوە بە هیوای ئەوەی.